Welcome back to my channel. Assalamualaikum teman-teman. Perkenalkan, nama saya Risnawati. Saya mahasiswi dari Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan Makassar, dan di sini saya akan menyampaikan kepada kalian semua bagaimana cara mencegah flu dan batuk pada anak. Bagaimana sih cara mencegah flu dan batuk pada anak? Baik, yang kalian ketahui bahwa batuk terbagi atas dua, yaitu batuk berdahak dan batuk kering. Biasanya, batuk berdahak terjadi karena hidung tersumbat, demam, dan sakit pada tenggorokan. Sedangkan batuk kering terjadi tanpa adanya dahak. Biasanya, batuk ini menyebabkan sakit tenggorokan, memburuk pada malam hari, dan gatal di tenggorokan. Mencegah tentunya lebih baik daripada mengobati ya ibu-ibu. Jadi, biasakan menjaga kesehatan si kecil sejak dini. Ada beberapa hal yang biasanya dilakukan. Yang pertama, flu dan batuk pada anak terjadi karena tertular. Jadi, biasakan mencuci tangan setelah beraktivitas di luar ruangan. Jika ada anggota keluarga di rumah terkena flu dan batuk, gunakan masker agar tidak menulari si kecil. Jika anak sudah terlanjur kena flu dan batuk, ajari untuk menggunakan masker dan menutup mulut dan hidung saat bersin. Kenapa sih anak yang terkena flu dan batuk? Perlu kami ketahui bahwa daya tahan tubuh si kecil sangat rentan, sehingga anak lebih mudah tertular virus dan bakteri. Virus dan bakteri lebih mudah menempel di benda-benda di sekitaran anak, misalnya mainan, alat tulis, sampai di gagang pintu, apalagi teman sepermainannya. Itulah penyampaian saya tentang mencegah flu dan batuk pada anak. Terima kasih telah menonton.